Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi hmâo mă, mơ̆ng tơlơi pơhing čar tač rơngiao mơđung, laih dơ̆ng mơthưr kơ tar ƀar lŏn ala ƀu klă. Thâo pơñen kơ kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ană ƀôn sang kơ ñu pô kơ tơlơi sĭ mlĕ. Anŭn tơlơi ta ƀuh anai met wa ah, kơ tơlơi mơdah grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ. Brơi ană kơ sang plơi pla, ană čư̆ čan ta, brơi kơsem dlăng ƀuh klă kơ tơlơi abih bang bruă arăng hơngah mơ̆ng tơ ñu. Anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ abih bang bruă ta pơwih ƀơ̆ng, ta sĭ kơphê, ƀôdah pô sô riêng, anai dih. Ñu thâo đĭ piar yua hơget. Yua dah amăng thun blan anai, tơlơi ta ƀuh klă. Čar Mi ƀu tŭ ôh, tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn Việt Nam hăng Trung Quốc. Yua kơ lĕ, yua dah mơnơ̆ng mơnuă ñu lĕ Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu mŭt tơma dram gơnam ñu yua dán mác kơ tơlơi xuất khẩu tơ nước ngoài. Dram gơnam đa sầu riêng, đa boh troh, đa lŏm ta kơ anŭn pơkŏn. Anŭn tơlơi mơđung hăng tơlơi ƀuh ră anai lĕ Việt Nam ñu rŭng răng pơmă amăng tơlơi hội đồng, tơlơi sĭ mlĕ amăng tơlơi ngoại giao tơ ñu. Yua dah ñu ƀu hmâo mŭt amăng tơpul kơ sĭ mlĕ, laih tơkăn amăng tơpul amăng tơlơi găn rai tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ mơ̆ amăng tơlơi vấn đề nhân quyền anai. Anŭn tơlơi nhân quyền met wa ah hmâo pă pul djă bruă prŏng ƀơi anih čar Mi, iâu mơthưr abih bang phung djuai ania hmư̆ laih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu yap tơlơi Yuan bốn, ñu iâu bốn thượng nghị sĩ Mỹ kêu gọi lồng ghép nhân quyền trong tất cả cuộc đối thoại với Việt Nam. Phúc trình về tự do tôn giáo quốc tế 2023, Hoa Kỳ, Việt Nam vẫn vi phạm hạn chế quyền này. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, arăng tŭ kơñăk, laih dơ̆ng mơdah nanao mơ̆ kơ tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang mơi hmâo ƀiă video mơ̆ng đài RFA. Mơthưr, laih dơ̆ng pơhing tŭm klum kơ ană ƀôn sang kơsem dlăng jing hrơi anai. Arăng prŏng mơdah, laih dơ̆ng ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kơ arăng mơduah hrơi anai rơgao, kơ tơlơi arăng ƀuah, laih dơ̆ng kơñăm kơ mă bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă kơ ñu kiăng pơjing. Laih dơ̆ng mơnuih ñu dŏ mă krư̆, laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀôn sang ñu kiăng pơwih ƀơ̆ng, kiăng đĭ piar. Mrô sa arăng kơñăm kiăng hmâo tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih, pơhiăp Yuan ñu lĕ kơ tơlơi vấn đề nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam. Anŭn brơi ih sem dlăng ƀiă tơlơi video. Ngày 25 tháng 6, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Hoa Kỳ Ben Cardin cùng với ba thượng nghị sĩ Chris Coons, Chris Van Hollen và Jeff Merkley gửi thư cho Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken thúc giục ông đưa các ưu tiên nhân quyền vào trong các cuộc đối thoại với Việt Nam. Bức thư đồng thời được đăng tải trên trang web của Ủy ban Đối ngoại Thượng viện có đoạn: Hoa Kỳ phải lồng ghép nhân quyền vào tất cả các khía cạnh trong các cuộc thảo luận song phương của chúng ta và không chỉ nêu những vấn đề này trong đối thoại nhân quyền Hoa Kỳ Việt Nam. Chúng tôi kêu gọi ngài nhấn mạnh với các quan chức Việt Nam rằng tiến bộ thực sự về nhân quyền sẽ tạo điều kiện cho mối quan hệ kinh tế, thương mại và an ninh sâu sắc hơn với Hoa Kỳ. Đánh giá về bức thư của bốn thượng Anŭn tơlơi anai ƀuh laih amăng tơpul čar arăng tač rơngiao ƀing mă bruă laih iâu mơthưr kơnuk kơna Việt Nam. Laih dơ̆ng brơi ñu hmâo tơlơi tŭ ư amăng tơlơi vấn đề kơ tơlơi nhân quyền. Laih anŭn kah ñu tui mŭt amăng tơlơi thương mại, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ kiăng đĭ piar. Tơdah ñu ƀu thực thi ôh kơ bộ luật anai, amăng anŭn lĕ lŏn čar Việt Nam ñu kơnơ̆ng nao hăng tơlơi ñu răm rai lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn arăng hă anai lồng ghép ai anai yên tâm yơh kơ bruă hơdră kơnuk kơna mă bruă laih dơ̆ng kiăng tŭ ư pĭt, laih dơ̆ng brơi ană ƀôn sang kơ ñu ƀu brơi kơ tơlơi kơnap ôh. Samơ̆ ră anai lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ñu kiăng ataih jai mơ̆ng kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền ñu ƀu dưi mŭt nhập hoạt động hơrăng ôh. Laih dơ̆ng ñu dŏ krư̆ lu pul djuai mơnuih, laih dơ̆ng anŭn wơ̆t lŏn čar ta pô, ană ƀôn sang Đêga ta hmâo dŭm čô, laih dơ̆ng pul Yuan ñu ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ dŏ đom krư̆. Yua rơkâo hăng tơlơi keh kal. Yua hơget lĕ, arăng dŏ kơñăm mă bruă anai, yua dah lu mơnuih arăng ƀu tŭ ư ôh, kơnuk kơna kiă kriê. Ƀrư̆ mưč, laih dơ̆ng ngă sat pô phŭn pô lŏn, laih tŭ juă ƀing ană pul djuai ania mơnuih, pô phŭn pô lŏn, sĕ mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi anai. Yua hơget arăng pơgŏ kơ ñu nanao. Yua hơget arăng ƀu pơtô ƀu phao yua hơbơi. Yua dah kơ abih bang yua hơnai lĕ ta ƀuh kơ tŭm klum arăng nao hăng tơlơi ŭn hua. Arăng ƀu kiăng nao pơhlơr ôh. Tơdah nao pơhlơr ƀing ñu hiư̆m pă lăm 10 čô kơ ñu, 9 čô mơnuih rơngiă luč yua kơ yua tơ ñu. Yua anŭn hơnai lĕ arăng dŏ đàm phán, đàm thoại nanao kơ tơlơi vấn đề nhân quyền, laih anŭn mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ tơlơi tôn giáo, laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi hàng hóa Việt Nam, wơ̆t hăng hàng hóa Trung Quốc hơnai lĕ arăng đình trệ. Tăp ñăt tăp năng mơ̆ čar Mi hơnai lĕ ƀu hmâo Trung Quốc ñu sĭ dram gơnam ñu tah. Yua hơget Mi ñu tố cáo lĕ Mi ñu ƀu brơi xâm nhập, nhập hàng hóa lĕ nhập kơ tơlơi thực phẩm mơ̆ng anih čar Việt Nam wơ̆t kơ Trung Quốc. Yua dah dua ñu pô čar ñu anai lĕ, yua dah ñă pih pang dram gơnam ƀu hiam ƀơi tơlơi phiăn ană mơnuih tơlơi pơwang ôh. Yua anŭn hơnai arăng čih, arăng tŭ čŭp ôh. Huĭ kơ ruă ruê ƀu djơ̆ ih tia yơh ƀing dŏ čar Mi, wơ̆t ƀing mơnuih dŏ sĭ mlia. Ƀing mơnuih Trung Quốc mơ̆ng čơ̆ ƀơi, sang sĭ mlia ƀơi. Hơnai mơnuih Trung Quốc hmâo kơnơ̆ng čar arăng đĭ tui sĭ. Riêng kơ mơnuih Trung Quốc ƀu hmâo tui sĭ mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu lŏn čar Mi anŭn ôh. Wơ̆t mơ̆ng anŭn sầu riêng lĕ lu boh anŏ pơkŏn, laih dơ̆ng wơ̆t hàng hóa pơkŏn. Ră anai ñu pơjưh hĭ mơ̆ng thŭn blan anai, arăng tŭ mă bruă kơñăm kơ Việt Nam, kiăng tŭ ư mơ̆ng tơlơi phiăn. Tơdah ñu hmâo tơlơi phiăn anŭn kah arăng tui pơmŭt mơnơ̆ng mơnuă ñu, laih dơ̆ng ñu tui pioh đuaĭ hĭ mơ̆ng Trung Quốc, anŭn arăng yap ñu sa boh lŏn čar tui gưt tơlơi phiăn. Ră anai khua ñu tăm ih kơ tơlơi Trung Quốc, tơlơi sĭ mlia, tơlơi mơtĭt mơčat, tơlơi mplư, tơlơi ñă, tơlơi dram gơnam Yuan pia độc hại. Mơ̆ng anŭn kích thích, jrao, tưm, rơgao anŭn kơ tơlơi boh troh, laih lĕ ñăm, hra rŏk, lĕ lŭm ta, kơ tơlơi anŭn arăng ƀu tŭ čum ôh, wơ̆t akan, wơ̆t mơnơ̆ng, wơ̆t djăp yơh. Dram gơnam Việt Nam hăng Trung Quốc ră anai. Anŭn mơi hmư̆, brơi ih sem lăng tơlơi ƀing pă pul mơnuih mă bruă rơgơi kơnuk kơna anih čar Mi, laih dơ̆ng ƀuah lĕ rai kơ Việt Nam, kiăng krao brơi mơnuih ñu tơ mă krư̆, kiăng mơtlaih brơi lăm tơ̆k kơ tơlơi mơnuih ƀu hmâo năng tơlơi soh ôh tui kơ ñu tơ krư̆. Mơ̆ng anŭn dua čô kơ ană ƀôn sang ta pô ñu tơ krư̆ ră anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi rơlê anai. Thượng nghị sĩ Hoa Kỳ, ông Joseph Benedict, chuyên gia vận động khu vực châu Á Thái Bình Dương của tổ chức Liên minh Xã hội Dân sự Toàn cầu, CIVICUS, nói trong tin nhắn gửi Đài Á Châu Tự Do ngày 27 tháng 6. Thư chung của bốn thượng nghị sĩ gửi Ngoại trưởng Blinken là một lời nhắc nhở quan trọng đối với chính phủ Hoa Kỳ rằng quan hệ đối tác chiến lược của họ với Việt Nam không được đánh đổi bằng việc gạt bỏ nhân quyền. Chính phủ Việt Nam đã không thực hiện bất kỳ cải cách có ý nghĩa nào kể từ khi quan hệ đối tác được ký kết vào tháng 9 năm 2023, và chúng ta tiếp tục chứng kiến một cuộc đàn áp có hệ thống đối với các quyền công dân và bỏ tù những người bảo vệ nhân quyền, bao gồm các nhà Tơlơi anŭn yơh pih pang hơnai mơ̆ng tơpul djuai ania čar pơkŏn kiăng nhắc nhở Hoa Kỳ khŏm anăm lui ôh kơ bruă kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền anŭn. Huĭ yua dah Hoa Kỳ lĕ kiăng pơmŭt Việt Nam, samơ̆ mơ̆ng lŏn čar pơkŏn kiăng tơlơi sĭ mlia anŭn ƀu brơi biă đuaĭ ôh, mơ̆ng tơlơi ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền anŭn kah. Lŏn čar pơkŏn tui tŭ čum mơnơ̆ng mơnuă ñu laih dơ̆ng tui hợp tác thương mại tự do. Lĕ lŭm ta kơ tơlơi sĭ mlia ƀơi lŏn kiăng đĭ piar lŏn čar. Anŭn mơ̆n pă. Laih dơ̆ng ñu dŏ krư̆ mơnuih, mơ̆ng anŭn lĕ mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ƀing mơnuih rơkâo hăng tơlơi geh găl, laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng đôč, samơ̆ ñu dŏ mă krư̆ čăm piêng lŭm ta kơ ñu dŏ ngă ră anai. Mơ̆ng sang krư̆. Anŭn brơi sem lăng biă kơ tơlơi video. Hoạt động môi trường và nhà báo với những cáo buộc bịa đặt. Tiến sĩ Nguyễn Bá Tùng, trưởng ban điều hành của Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam, nói với Đài Á Châu Tự Do trong ngày 27 tháng 6. Nếu như là Hoa Kỳ mà đặt những cái điều kiện về nhân quyền trong các cuộc thương lượng đó thì tôi nghĩ rằng là vấn đề nhân quyền sẽ cải thiện, bởi vì nhà nước Việt Nam chỉ có thể cải thiện khi họ bị áp lực bởi những cái điều kiện kinh tế tài chính. Theo ông, Hoa Kỳ cần sử dụng đòn bẩy thương mại và kinh tế để buộc Việt Nam cải thiện hồ sơ nhân quyền. Hiện Hoa Kỳ là đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam sau Trung Quốc. Trong thư chung, bốn thượng nghị sĩ bày tỏ sự quan tâm đến việc nhiều người bảo vệ nhân quyền, nhà báo, người hoạt động môi trường đang bị cầm tù ở Việt Nam, trong đó có bốn blogger của Đài Á Châu Tự Do là Nguyễn Vũ Bình, Nguyễn Lân Thắng, Nguyễn Tường Thụy và Trương Duy Nhất. Đặc biệt, các thượng nghị sĩ nhấn mạnh tới trường hợp của Nguyễn Văn Hóa, một người đóng góp cho nhiều phóng sự của Đài Á Châu Tự Do. Anŭn ih ƀuh laih ñu dŏ mă krư̆ ƀing blogger, ƀing tơpul Yuan ñu lu mơ̆ tơm ră anai lă ka ƀu hmâo tơbiă mơ̆ng sang krư̆ ôh, yua dah ƀing anai yơh pơkơdơ̆ng hăng tơlơi bruă mă laih dơ̆ng pơdah tơlơi soh sat ñu, ñu dŏ wơ̆ng krư̆ nanao. Anŭn hlâo mơi kiăng brơi ih sem lăng biă tơlơi video hăng tơlơi yơh lĕ ră ruai kơ ană Yuan ñu dŏ ngă ƀai, ngă krư̆, ngă sat ană ƀôn sang arăng lên án tơ ñu. Brơi sem lăng biă video. Thành quyền con người nhằm xây dựng một nước Việt Nam tự do, văn minh, công bằng và phát triển bền vững. Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Antony Blinken vào ngày 26 tháng 6, giờ miền Đông Hoa Kỳ, chính thức công bố phúc trình thường niên năm 2023 về tình hình tự do tôn giáo trên toàn thế giới, trong đó có phần về Việt Nam. Đối với Việt Nam, phúc trình của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nhắc lại, dù hiến pháp nước này quy định rõ mọi công dân đều có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, luật lại cho phép chính phủ kiểm soát đáng kể việc hành đạo, cũng như có những điều khoản mơ hồ cho phép hạn Ih ƀuh yơh. Tơlơi abih bang bruă hơdră kơnuk kơna ngă Yuan ñu ngă lĕ hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn tơlơi phiăn ñu lĕ Yuan iâu mơ hồ, tự do mơ̆ kơ brơi săm tự do kiăng kơ ñu brơi. Hiư̆m pă kơ tơlơi tự do kơ ñu anŭn. Laih kơ lăm lŏm ta kơ arăng dŏ chỉ trích kơ Việt Nam vi phạm kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi kinh tế, bất cứ nơi mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Anŭn mơi ruă ruai anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet laih, bơni abih bang mĕt wa ƀuôn sang khăp iêng hăng tơlơi ih ƀuh. Arăng báo cáo thường niên kơ bộ luật nhân quyền anai, mă mơ̆ng 2023 truh 2024 anai lĕ, ñu ƀu hmâo thực thi sa mta quyền kơt ôh ƀơi lŏn čar Việt Nam. Anŭn lu čar pơkŏn lĕ, lĕ mơdah, mơčah, mơdah đĭ kơ tơlơi tơ ñu ƀu brơi Việt Nam mŭt tơma mơ̆ng pôl sĭ mlĕ, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi phiăn ƀu tơgŭm ôh. Anŭn anăp anai sem lăng hiư̆m pă Việt Nam kơ ñu hăng Trung Quốc, laih dơ̆ng Hoa Kỳ. Anŭn sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi ƀing prŏng krăp mơi mông. Bơni ƀuôn sang khăp iêng sem lăng rơkâo tơ ih kah pha brơi lu ƀu mơnuih ƀuh tơlơi pơhing, laih dơ̆ng brơi thâo lŏn čar kơnuk kơna cộng sản Việt Nam hiư̆m pă kơ ñu, arăng dưm hơdră kơ ñu, tơlơi rŭng ƀôdah tơlơi rai. Tơlơi sem lăng. Bơni biă mă.